Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an haut schwätze mer iwwer déi lëtzebuergesch Nimm vun Déieren, awer och vun e puer Insekten. Da fänke mer direkt un. Voilà, ech schaffe mat der Internetsäit unsplash.com. Do fannt der ganz vill schéi Fotoe vun Déieren an Insekten. Zum Beispill déi heite Foto. An da weisen ech iech den Text. Dat ass e klenge Villchen. Dat sinn zwee grouss Elefanten. Dat ass e Fuuss. Dat ass e jonke Fiisschen. Dat ass eng Kaz. Dat ass eng kleng Kaz. Dat ass e Leopard. Dat ass eng Giraff. D'Giraff streckt hir Zong eraus. Dat sinn 3 Päerd. Dat ass en hongerege Panda-Bier. Dat sinn zwee Flamingoen. Dat ass e schéine wäissen Hond. Dat ass e Léiw. De Léiw ass midd. Dat sinn zwee Zebraen. Dat ass e wonnerschéinen Adler. Dat ass en Hirsch. Dat ass eng Schildkröt oder dat ass eng Deckelsmouk. Dat ass e klengen Af. Dat ass en Tiger. Ech gesinn en Hond oder e Mupp. Den Hond huet hellblo Aen an hien ass traureg. Dat ass e Päiperlek oder dat ass e Pimpampel. Ech gesinn e Schof. Ech gesinn e puer Schof. Ech gesinn e po Hunn. Ech gesinn en Hamster. Ech gesinn eng Schlaang. D'Schlaang ass gring oder gréng. Ech gesinn e Kaweechelchen. Ech gesinn e Fräsch. Ech gesinn e Papagei. Ech gesinn e klengt Réi. Ech gesinn e Gorilla. Ech gesinn e Fësch. Dat ass en Nashorn. Dat ass en Hunn. Dat si Jippelcher. Dat ass eng Eidechs. Dat ass eng Kanéngchen. Ass net dat selwecht wéi en Hues. Dat ass eng Int. Dat ass eng Gäns. Dat ass en Af mat enger Banann. Dat ass e Wal oder e Walfësch. Ech gesinn e Kaméil. Ech gesinn e puer Kaméilen oder Kaméiler. Ech gesinn e Widder oder e Bock. Ech gesinn zwee Widderen oder zwee Béck. Ech gesinn eng Bei. Ech gesinn e puer Beien. Eng Bei ass net dat selwecht wéi eng Méck. Ech gesinn eng Spann. Ech gesinn e Kéiseker oder en Däreldéier oder en Igel. Ech gesinn eng Kou. Ech gesi puer Kéi. E Kallef, e Stéier. Ech gesi vill Villercher, d'Villercher fléie fort. Voilà, dat war et. Hei ass nach meng Internetsäit. Voilà. Hei ass nach meng Internetsäit exercice.lu. Do fannt der Exercicer fir Lëtzebuergesch ze trainéieren an ze léieren. An hei, dat ass meng Internetsäit grammaire.lu mat enger Online-Grammaire fir Lëtzebuergesch ze léieren oder och verschidde Saachen nozekucken. An dat war et och schonn nees fir haut. Da ginn ech zeréck a mäin Haaptmenü. Voilà, hei sinn ech nees. Also, dir léif Leit, villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Ech weisen Iech elo hei just nach zum Schluss, wou der mech iwwerall fannt. Exercice.lu, Grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op YouTube an déi Bicher mat deenen ech schaffe fir des Sendungen ze preparéieren, dat sinn d'Verbentabellen op Lëtzebuergesch mat franséischer oder mat englescher Iwwersetzung a mäi Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Ech soen Iech villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Ech wënschen Iech nach e wonnerschéinen Dag an hoffentlech bis geschwënn eng Kéier. Au revoir.